creator al messi eterna lux credentium iesu redemptor omnium intende voti supplicum qui demonis ne fraudibus per iret orbis impetu. Amoris actus languidi, mundi medela factus es. Comune qui mundi nefas, ut expiares ad crucem, e virgini sacrario intacta prodis victima cuius potestas gloriae nomen que cum primum sonat et celites et inferi tremente corvantur genu, te deprecamur ultime, magnum diei iudicem, armis superne gratie, defendenos abostibus, virtus honor aus gloria deo patricum filio sancto simul paraclito in seculorum secula